على إكسبريس اف ام. بيبانتكو رجع لكم من جديد في بيبانتكو، مواصلين معكم في الحلقه الاولانيه من السيزون تاعنا هذه بيبانتكو. دونك الموضوع تاعنا هو العوده المدرسيه والاتصال واستراتيجيه الاتصال في العوده المدرسيه. لي زانفيتي دو كلوب معايا اليوم مدام دورا نايفر اللي هي ديريكتريس ماركتينغ دو سيليكتا وسي ريسبونسابل ار اس او، على يد اليمين ياسمين بنعيد اللي هي استراتيجيك بلانر ا 3 اس جي، اي مدام مامل سفار اللي هي استاذه جامعيه اي اوسي كونسلتانت اون ماركتينغ. قبل الفصل الإخباري تفاعلت مدام أمال سفار على كيفاش نحاولوا ندخلوا المتلقي والمستهلك ولا l'enfant يولي هو يولي معناتها une force de proposition مع العالم، مش يكونسوميها وكهو. اي لهنا بيان سور كاين فما لهنا تفاعل اكثر على يد اليسار مدام دورا نايف اللي كانت تجاوب. قلت لكم نرجعوا توا باش نعملوا تيزينغ وتوا باش نسمعوا لا ريبونس دو مدام دورا نايف. Alors, tout à fait. Maneta, encore une fois, vous avez une intervention qui va avec ce qu'on fait. D'ailleurs, ça me réconforte dans notre stratégie. Alors, Ahna, justement, nous communiquons bien sûr, on les ramène dans des environnements comme les licences de Warner Bros, de Harry Potter et tout ça. On communique avec eux via, bien sûr, les canaux où ils se trouvent, les jeunes et jeunes Z, mais aussi, nous co-créons avec les jeunes tunisiens depuis 2018. Donc EVEA, c'est une idée qui m'est venue. Elle n'est pas venue toute seule. C'est car quand ta marque est à l'écoute et qu'elle accepte la critique, parce que c'est ça qui fait avancer finalement une personne, même pas une marque, même une personne. Donc on nous a dit oui d'accord, vous avez des licences Warner Bros, je veux bien, mais il est tunisien dans tout ça. Pourquoi vous développez pas avec eux des licences? C'est des gens qui sont créatifs. Alors là, je me suis dit il faut faire quelque chose. Et d'ailleurs, comme moi je voulais faire ça déjà, et comme on me l'a soufflé à l'oreille, donc je me suis dit c'est ce que je vais faire. Et à partir de là, nous avons en 2018 commencé à co-créer avec des jeunes artistes, donc qui soient des beaux-arts ou qui soient pas des beaux-arts, parce que nous on est toujours dans l'inclusivité, c'est-à-dire qu'on donne la chance à tout le monde. D'accord ? C'est pas beaux-artiste ou pas beaux-artiste, je suis contre. Donc tout le monde exactement. Il y a des gens qui sont créatifs et qui sont autodidactes. Donc on a commencé en 2018 avec des jeunes artistes avec qui on a créé donc plusieurs thèmes, dont le thème de la tunisianité. Et on a eu une création qui est très belle de Hela, qui a fait de la calligraphie, entre la calligraphie arabe et la calligraphie berbère. Et ça, c'était un petit peu, elle racontait l'identité réellement de la Tunisie, des Tunisiens, de la Tunisie et tout. On a eu aussi Shedli qui a fait une très très belle création autour des mangas, mais ces mangas à lui racontaient comment avec l'éducation c'était une arme. Donc ces mangas avaient une arme, mais c'était l'éducation. Okay. Et donc ce sont les deux qui ont gagné le concours. C'était excellent. Ensuite on a enchaîné avec une autre plus jeune encore, Inès Jaffer, qui a créé du line art. Donc des espèces de doodles qui sont magnifiques et ils ont eu beaucoup de succès aussi. Ensuite, cette année, on a fait une très très belle collection avec Hela Manga Art. Et d'ailleurs, Semi l'avait mis en avant dans ses stories, la création de cette collection. Ah, superbe, tu la connais ? Bien sûr. Voilà. Nous a fait, donc, elle est autodidacte, mais c'est quelqu'un de très talentueux. Et donc on a co-créé ensemble la collection Manga Art et elle a eu beaucoup de succès aussi. Et nous continuerons, c'est un domaine sur lequel je crois beaucoup et c'est aussi une façon de promouvoir nos jeunes talents. C'est aussi la mission d'Amark. Et ma mission à moi aussi parce que j'adore l'art. انت دور هكا حليت البوان بارابور المسؤوليه المجتمعيه للعلامه التجاريه ولا اي شركه، وحكيت على الفن معناتها اللي هو من شرتين معناتها خاطر الفنان
في الاخر هو يلزم يعيش وبيعيش يلزم قبل كان نحكيو فيها ياسمين الحكايه انهم كيفاش ينجموا نكونكتيوهم مع بعضهم معناتها باش نجم يعيش الفن والعالم زاد كيف تستفاد من الفن نتاعو فماشي دي زاكس اخرين نجموا المسؤوليه المجتمعيه تعاون العلامات التجاريه في الرونتري ولا لي برودوي سكولير ولا اللي هما المتصلين بالرونتري اللي نجموا يتواصلوا مع المتلقين نتاعهم توت لون دو لاني. باينه باش نشوف اون طونك اوبسيرفاتريس شنو اللي يصير حتى تو في تونس عندنا برشا بنوك دي غراند سيرفاس اكسيتيرا كي فون با مال دو ار اس او انا ديما نقول ان شاء الله سي با دو جرين واشينغ معناتها يسون با تلميع الصوره نتاعهم معناتها نمشيو في حسن النية. Mais au fait, c'est intéressant. On voit deux types d'activités qui sont faites. L'activité l'ouleni, c'est justement تشيل الكرتابة etc. ولكن زادة فما l'activité نتاع on investit باش نبنيو معهد وباش نبنيو. Et ça c'est intéressant. C'est intéressant لزوز. C'est intéressant على خاطر peut-être le point المهم مهدي زاد اللي احنا اليوم nous sommes en situation de crise économique grave. عندنا des chiffres معناتها alarmants. le taux نتاع l'abandon scolaire والعزوف على دير خاطر فما اللي ما يحبش يقرا وفما اللي يقص جمله دونك لي انديكاتور هنا وراهم الاجتماعي والاقتصادي وهذا الكل. دونك aujourd'hui ما فيه باس انه المؤسسات نتاعنا يتحملوا شويه المسؤوليه وسي دو غانيون غانيون معناتها باهي للماركه وباهي زاده للاطفال وللي جون اللي نجموا يخدموا فيها. عندي اون اكسيون كي روتوني من اتونسيون اللي ماهيش في تونس مالوغوزمون مي بون نجموا نعملوها. احنا نعرفوا في الكوميونيكاسيون فما كلا ريبريز مثلا هما يعملوا اون غراند سيرفاس في فرنسا elle reprend l'ordinateur reprend l'ancien cartable تنجم تقول ما عندها ما تعمل بيه فهمت لكن تنجم تستعمل حاجات مي او فيت سا سي اون فورم نقول ديغيزي معناتها خاطر زاده ورا لي ريسو فما زاده كي صدقه كي سي با توجور انتريسون فهمت. هوني جي تروفي كو لاكتيفيتي محليه على خاطر هو وفات ما يحسش يصدق عليه هو يعاونوا انديريكتومون. دونك لا مارك سي اون مارك كي جينيروز كي فا ايدي اللي يرى لاكسيون بيان سور سا فالوريز لا مارك مي دو لوتر كوتي l'enfant le jeune etc qui va en bénéficier il garde quand même une certaine كيفاش نسميوها une certaine fierté. Voilà. Et je pense que ça, c'est des activités, tout est à l'honneur de ces entreprises qui... من عادش تقاسم معايا الرأي إنه الكوميونيكاسيون بالمسؤولية الاجتماعية متاع العلامة هو القناة اللي تخلي العلامة تتواصل على طول العام مع الكونسوماتور ولا الحرفي نتاعها ولا مع المحيط نتاعها اون دور نتاعك المومون دو بيك هذاك اللي باش يصير توا في الرونتري خاطر هي الميسر دونك فما ان ماتراكاج. من تصور المسؤوليه الاجتماعيه تخلي العلامه اقرب للمحيط نتاعها توت لون دو لاني. نعرفش كانت تفاعلوا معايا. سي فري évidemment. tout à fait خاطر تعرف علاش مادي على خاطر علاش سي دون لا دوري encore une fois على غالب انا شو كم سا on revient vers les émotions on revient vers des valeurs etc. انت كي تمسني quand la relation elle est là quand la relation est bien établie هذا الشيء يعمل هذا يخلي dans la durée et je suis entre guillemets dans la reconnaissance. Et c'est ce qui est demandé dans ces activités-là. Dans ces activités, allez, je crois que ديما نتمنى à chaque fois que maintenant on raisonne par rapport à RSE, كل نقول أمان إن شاء الله c'est de la RSE et pas تلميع الوعد تلميع الصورة le greenwashing. أما dans ça أنت باش تبني علاقة أقوى حاجة نحبوا نوصلوا لها مع الحريف نتاعنا هي une relation qui est forte, qui est bien ancrée et qui est dans la durée. Donc l'RSE, elle est en plein dans ça. Ou d'ailleurs, حاجة أخرى احنا نعرفوها في l'RSE, tu vas pas avoir un impact tout de suite. طيح لي في السوق نشري من عندك، عمل لي بروموسيون نشري من عندك، قول لي شري زوز نعطيك سلسة بلاش نشري tout de suite, c'est du court terme. l'RSE ماهوش في الكور terme. Il fait partie d'une stratégie. Voilà, il fait partie d'une stratégie et نعاود نقول c'est de l'ancrage. C'est de l'ancrage معناتها réellement تمشي dans des relations qui sont fortes et des relations sur lesquelles on peut capitaliser. وذاك علاش بكري كم مشيت حتى في الكوتي انك تحفظ كلام العبد وما تعطيش اكسيتيرا معناتها اوني با دون لو دون وانت قليل وانا نعطيك اكسيتيرا سي با سا سي سا كي دوفيان انتريسون. علاش خديت ليكزامبل هذايا نتاع الريبريز نتاع الكرتابه ولا الاورديناتور يا عالم باش يطيشها ولا اون سون فو سي با سا لوبجيكتيف مي سي بيان ريفليشي comme activité de RSE.
درا بارابور من الاول الميسيون حكيت قلت اي علامه لازم تكون عندها استراتيجيه واضحه ديجا ومن غاديك الكوميونيكاسيون تاعها سا اون كونسيكونس لوجيك بارابور هي شنو خارج الاستراتيجيه نتاعها ونوتامون تصور في استراتيجيه يخرج اللاكس المسؤوليه الاجتماعيه نتاع العلامه طريقه التواصل هذه نتاع المسؤوليه الاجتماعيه نتاع العلامه هل هي تختلف تماما مع استراتيجيه الاتصال نتاعها في الرونتري ولا اون دور دو لا رونتري؟ Alors, NACA, d'abord, je reviens sur la RSE. Alors, la RSE, ce n'est pas seulement faire des dons. Attention. Bien sûr, parce que c'est comme si nouveau encore. Donc, je tiens quand même à rappeler ce que c'est la RSE. La RSE, c'est la responsabilité sociétale des entreprises. D'accord ? Et elle a plusieurs composantes. Donc, c'est la problématique de l'entreprise aujourd'hui, c'est comment allier la performance économique tout en minimisant l'impact négatif de son activité sur l'environnement, tout en agissant sur le social, d'accord, pour espérer rester pérenne et durable. Voilà, ça c'est la définition. Et la RSE aujourd'hui n'est plus seulement une petite composante de l'entreprise. Aujourd'hui, la stratégie marketing et même de l'entreprise se base sur nos actions RSE, sur notre vision et notre mission RSE. Et encore une fois, quand je dis social, ce n'est pas don uniquement. Ce n'est pas parrainage uniquement. Ça peut être, comme moi j'ai donné l'exemple, ça peut être la promotion de jeunes talents tunisiens. Ça peut être, bien sûr, l'éducation de qualité. Ça peut être aussi l'encadrement dans les stagiaires. Nous recevons, en tout cas chez nous recevons toujours des stagiaires et nous les encadrons. Pour nous, c'est important. Et c'est important dans les deux sens. Encore une fois, ce n'est pas seulement eux qui bénéficient de notre expérience. Et là, quand je reçois des stagiaires, je les écoute parce qu'ils ont des choses à me dire. Donc ça, il y a une réciprocité d'intérêt. نفهم من كلامك معناتها هنا فما خدمه تصير على المايند سيت على العقليه نتاع كولابوراتور قبل ما نخدم على المحيط نتاعي معناتها عقليه نتاع شريك. J'arrive. Donc quand je dis social, je parle de l'éducation, c'est vrai, des parrainages, de l'accompagnement. Je parle aussi de la promotion des talents. Quand on agit sur l'art et la culture, il faut agir sur l'art et la culture en Tunisie. Comme par exemple la co-création de couvertures de cahiers. Ensuite, on peut aussi agir sur le sport tunisien. Nous, on a parrainé plusieurs sportifs, plusieurs sports, c'est-à-dire comme par exemple le basket, le tennis, la natation. Pour nous, c'est important le sport. Pour être proche, encore une fois, des jeunes. Ça, c'est notre préoccupation majeure. Toujours être jeune et près des jeunes. سؤالي درا هل أنا une fois نعمل مثلا les actions هذوما على comment on communique est-ce que نكومونيك عليهم ما نكومونيكيش عليهم la communication c'est tout un métier نتاع الRSE. هذا هو سؤال. C'est encore autre chose. Il faut faire très attention. مش نحلو شابيتر. Je voulais juste remettre les choses un petit peu plus claires. La communication, elle se fait d'une manière intelligente. D'ailleurs, aujourd'hui, il y a des formations dans la communication. Voilà. C'est pas qui veut communique. Maintenant, on a des formations pour savoir communiquer sur la RSE. Alors, il y a des choses sur lesquelles on communique. Comme par exemple, la réciprocité d'intérêt, la promotion des talents. Ça, on est fiers de le dire. Après, il y a des autres choses où on tendrait à moins communiquer. Comme le don, par exemple, comme le parrainage, comme savoir comment l'intégrer sans dire « coucou, nous on fait des choses pour vous ». Voilà. Donc il faut toujours rester un peu dans la dignité des autres et essayer aussi de creuser et d'être créatif sur d'autres composantes. Pas rester une chedou fedon, une chedou fulka. Une fois que tout le monde fait ça,
il faut être كما قالت امال il faut creuser sur d'autres choses. RSE washing يولي non pas forcément نجمو نتيحوا في البيج هذاك pas forcément et en tout cas je me dis c'est bien qu'une entreprise même si elle a une intention de dorer son image mais je me dis elle aide et la finalité elle est là. Moi je me dis tant mieux et alors pourquoi pas Famta. Pourquoi pas? Il était fait dans cette logique. Maintenant, la RSE c'est très important. De toutes les façons, c'est du gagnant-gagnant. Mais de l'autre côté, il faut savoir comment le mettre. Exactement. Bien sûr. Avec élégance. ياسمين قبل ما نتعدوا للروبريك تاعنا الاخرانيه اليوم في المود نتاع الرونتري l'univers il est de plus en plus digital, de plus en plus des supports numériques. معناتها هل انه زاد aussi معناتها هذا قاعد معناتها en termes de communication قاعد يقضي على les canaux classiques notamment l'affichage التلفزة الراديو je ne dirais pas يقضي معناتها la fatalité هذه اللي mais كما قلت من الأول il y a toujours une pondération, c'est une réflexion déjà par rapport les cibles اللي حكينا عليهم tout au long de l'émission B2C, B2B, parents, élèves, lycéens, etc. Mais l'aspect digital, faut pas nier, c'est très important. Aujourd'hui, les tendances, les manières de communiquer sur le digital se différencient ou deviennent de plus, évoluent de jour en jour. كما اليوم l'arrivée de TikTok qui m'a de la كنحكي قبيله c'est un canal et on peut pas aujourd'hui le dénigrer ou le mettre de côté. Par exemple, femme حاجات في TikTok ne me représente pas qu'à marque. Non, faut dépasser les afkar هذوما, essayer d'être partout pour justement toucher et ratisser large et toucher au maximum de notre cible. Qui plus est, par exemple, la marque de Selecta aujourd'hui, la Gen Z, c'est un comportement à part. La réflexion autour de leur comportement, elle est complètement différente, mais les millennials, mais les Gen Y, etc. Donc on peut pas justement mettre de côté le digital, mais justement les canaux classiques, les narkiou alayhom classiques, billboard, radio, télé, ça touche une autre cible. Les parents aujourd'hui, c'est eux qui prennent la décision, c'est eux finalement, men maktoubhom hum, les kharjou quoi le flous. Donc aujourd'hui, on peut pas justement mettre de côté l'affichage et justement les messages doivent être appropriés d'un canal لواحد آخر معناتها. هي البرشا. ميرسي بوكو ياسمين. نمشيو ديريكتومون فاصل وراجعين باش نحكي لكم حكاية البوب. Pub. دونك كيما العاده نعمل دوره وعكله في شنو صاير في المود نتاع الكوميونيكاسيون وحكايه البوب اللي تابعوا فينا على الفيسبوك ينجموا يشوفوا الخباير اللي جبتوا نحكيوا على الار اس او نوتامون من العلامات اللي تخدم برشا الكوم وكل شيء. ديما نلقى روحي ايميسيون على اثنين لازم نحكي عليها, واحده منهم هي ولا الكونكورون تاعها ماكدونالدز عملت اون كامباني دو كوم في اوسلو. جاو لي بوس معناتها البلايص تاع لي زاري دو بوس ولعبت بالعلامه نتاعهم وعندهم الام هما هكايا. دونك على اليمين وعلى اليسار لافيشاج تلقاه فما هكا حاشاكم وسخ, والام تمشي من شيره الوسخ تاعك عندك الشطر نتاع الام في البانو والشطر الاخر خارج من البانو معناتها, وبحذا البارتي الثانيه كي خارجه تلقاها بحذاها بوبيل. دونك الوسخ هذايا هكا تحط في دايوغ. علاش ماكدو عمل الكامباني هذه؟ باسكو هو من العلامات اللي اون لو ريبروش اللي هو من لي بلو بوليون معناتها خدم على الاكسيون هذه وكيفاش دون مانيير كرياتيف حاول يضرب دو كوزونا. يدور ان بو سا créatif je trouve. بعد est-ce que ما نعرفش شنو الريزولتا نتاع الامباكت نتاعها, مي جو تروف كو سي كرياتيف. ديما ماكدو من الحاجات اللي يلعبوا بها معناتها يلعبوا ياسر بالعالم بالباترن نتاعهم اكزاكتومون يستعملوه كجو معناتها. سا سي فور, سي تري فور. وي. الخبر الثاني اللي جبته اللي هو علامه ماركه نتاع فان برتغيز. جات علاش جبتوا الخبر هذا؟ ما هي خاطر جات عملت ان بانو بوبليسيتير في جزيره فارغه ما يعرفها حتى حد
وحاطط بانو كبير باش تعمل بوبليسيتي على روح. يقول قائل تو جاي انا نصرف في مصروف وحاطط بانو بوبليسيتي في بلاصه في الخلال المخلي وما يعرف وزاد كيف ما حتى حد ما يعرف وين جاي البانو هذا. حتى زاد كيف حتى سي اون مارك معناتها دو هوت جام وحاطط كوفري فيه لا بوتي فيه لو فير وفيه لوفر بوتي تاع اوكا عرفتوا كيما اسمه هو روبنسون كروزوي يلقى روحه هكا يلقى عنده يقول قايل معناتها كيفاش نعمل انا بوبليسيتي في بلاصه في الخلال المخلي معناتها علاش كالي لا لوجيك معناها justement صحيت مال exactement en fait c'est devenu viral et tout le monde يحكيوا على الاكسيون هذيا معناتها donc l'impact était fort en fait. الخبر الثالث اللي حبيت نحكي عليه اللي هو لا سي امريكان. فما dernièrement في le 25 août صار ماتش بيسبول معروف ياسر معناتها entre لوس انجلوس et ميتس. في البيسبول ما فما اللي واحد يضرب الكره والاخر باش يسميوها معناتها بالبات يضرب الكره. دونك الكو هذا لان دي جوار اللي هو شوي اوتاني ضرب الكره تلمون قويه اللي تسطحت الى توشي ان بانو الفوق من المستاد ضرب اكران ليد كسر منه كارو. الاكران ليد هذا فيه علامه معناتها فما ماركه معناتها كور لايت اللي هي حتى الببليسيتي نتاعها دو تيل فاسون ولا عندك لافيشاج نتاع الماركه وعندك كارو في وسط البانو مضروب اكحل. اوكي تجي لاجونس دو كوم تellement ça fait le buzz الكو هذا اللي هو قوي ياسر والناس كل عادته في التلفزه وهو سي لو ماتش لو بلو فيو في الشامبيونات نتاعهم وكل شيء. العلامه تاخذ الاجونس دو كوم تخرج ان باكاجينغ اون اديسيون ليميتي نتاع لي كانيت وفيه كارو اكحل معناتها جوست باش تذكر على الكو هذا. مانيفيك. لهنا تجي قوه اجيليتي وكرياتيفيتي ولا رياكتيفيتي نتاع الماركه بارابور Et au fait, أنا ديما نقول لهم لي مايند سيت كي سون ديفيرون. فما واحد صارت له كيما هكا باش يقولوا عليه مشكله وبروبليم ويمشي كي بستات علاش كذا. هو تو سويت خذا لو بروبليم ردوا حل ردوا اوبورتونيتي. سي مايند سيت سي دي جون كي ريزون اوترومون. اكزاكت. في اللي تابعوا فينا يشوفوا على الفيسبوك كيفاش معناتها الكارو في الكانيت راها معناتها عندك البراند ما كارو اكحل هكايا نتاع جوست رابيل على الكو هذاك. Et du coup, est-ce que tu as ouais, c'est excellent. C'est un métier de créativité, ça c'est sûr. C'est aussi et surtout de la réactivité. Le slogan هبطوا بعد une campagne, hit the spot. اوكي داكور. الخبر الاخراني انا ما نجمتش ما نحكيش عليه هو الجماعه هذه داولوه برشا واللي هي علامه تونسيه نحييهم داير وليد سكار. جادور وليد سكار شفتوا ياسمين خرجوا معناتها ان كامباني ديجيتال دونك ومكتوب تحسوا بخط معناتها فريمون طبيب فوالا اكزاكتومون مانيفيك. تصويره الوليس من الفوق جماعه الكم في كونجي لوتا بربي يشري ما كسرش راسه برشا معناتها. مي سيتي توب. انا كي شفتها بون الاولاد الزوز هم محليهم الحقيقه فوالا سون مانيفيك. اي ان بلوس ساعات راهو ترك الحيله في كيش يقولوها هي ترك الحيله في ترك الحيله في ترك الحيله. دونك او فيت سي ان بو سا سي سي بانال que c'est tellement attractif. Yasmine, في le monde de la com et la créativité, c'est un coup risqué. معناتها هي تضرب والعباد الادوبت والا تولي يصير العكس. اكزاكتومون. ما كانش ان بو ريسكي الاكسيون تاعهم خاطر انا توري فيها الناس كل تبارطاجي فيها وعجبتها الحكايه. هو اي حاجه qui ne s'aligne pas vraiment مع l'identité de la marque qui fait chez la communiqué auparavant. يحطها un coup risqué. Donc bon sur le digital c'est moins risqué qu'un billboard par exemple معناتها كان عمل هذيك في affichage ينجم يحسها اكثر معناها risqué mais sur le digital ça passe معناتها حتى كان ما خطفتش تتعدى ولا تتفسخ ولا ça va معناتها mais c'était très bien الحقيقه c'est ingénieux. Ça dépend de l'objectif. Ouais, voilà. C'est quoi le but de ce poste? ساعات l'objectif c'est de faire parler de nous après
فما ساعات une petite casse mais يقول لك انا avec un message traditionnel كنت باش je vais toucher 1000 avec un message اللي فيه je vais toucher 100000 il va y avoir de la casse je corrige. Ça dépend. والعالمة تخاف ديما لا كيستيون c'est pas de la casse quand même ليه اللي عملوه c'est pas ça va mais c'est pas très risqué بالعكس c'est assez c'est différent معناتها ما تلقاش Volkswagen par exemple تنجم تعمل لك حاجة كيكا donc ça va tant que c'est une marque tunisienne elle peut se permettre d'avoir un discours كيكا avec les Tunisiens c'est sympathique هي البرشا كان نكونوا عملنا تحويستنا في حكاية البيب وخلطنا لاخر الحلقة نتاعنا الأولانية في السيزون هذه كان معايا les invités du club madame de Renayf qui est directrice marketing et responsable RSE de Selecta على يد اليمين donc ياسمين بن عايد اللي هي strategic planner à 3SG et madame Amel Safa اللي هي enseignante universitaire je sais et bien sûr consultante marketing وبنت الدار وفرحة باشا اللي هي معايا في اول الحلقه bien sûr كان معايا في الاخراج يوسف بن عيسى وفي الاخراج الرقمي لو غران ادم مدب انا معكم مهدي محجوب نعطيكم رونديفو الجمعه الجايه في نفس التوقيت تشاو تشاو باي باي